Mbuya more naende? Ah, ebinto ebiro bioka. Ritang'ani ntagete go appreciate the nurse in charge. Aye baba, I'm happy ekiagera nindoche ng'a you are in charge of this facility. Sorry, you are in charge of this facility and um, continue the good work. Uh, part of the things that you will observe if the contractor has met all what is required in the BQ. And that you have the whole team. I have the, uh, the QS is here, uh, Ruben, uh, yeah, is here, and the other teams that they make sure this thing is finished. Wamesema 6 weeks. Huyu mtu akimaliza mapema, mimi nalipa yeye, niko na pesa kidogo nimepata, will pay. But pia nimeona hata hiyo floor hapa hii ya hospitali hii, we need to do something. Hiyo floor tuweke hata kama ni tiling. Pia nimeona hii solar eh, hii solar inawezekana kwamba tubadilishe ndio tusikuwe na bili yoyote, kwa sababu kama hii solar inatumika kwa madawa na dawa za hapa this facility hakuna mtu ananunua, unapewa free wakati wewe ni mgonjwa, si ndio? Eh. Kwa hivyo I want to appreciate you and ni mzuri, nimeona umeshinda watu wengine. Nikipea wewe promotion siku ingine usijali. Ni sawa. Mwarero. And again tukimalizana na hii tukiweka pesa kidogo tuone this facility kama tutaweza peleka level 3. Kitu ya pili, I want just to repeat myself that tunajua tuna shida ya madaktari, lakini Mungu akipenda kufikia mwezi wa 9 wa 10 tukipata madaktari kidogo, tutahakikisha tena tumeongeza. Nimeona laini kubwa sana hapa. Nimeambiwa wakati Nduru ilifungwa watu walikuwa wanakuja hapa. Kwa hivyo ile ingine ilikuwa imefunguliwa kwa CDF, hakukuwa na kitu huko. Wale walikuwa wanatengeneza pesa bwana. Ni pesa walikuwa wanatengeneza. Sasa we will make sure kazi imefanyika hapo. Kitu ya pili, abantu baminto abaheshimiwa bakwano, Mheshimiwa Mauti, I thank you because wansugumire wansugumire wandenga you must come nalengi moisondeka gekero gie basari na lero naende nachire iga iga naende ngochande korora kende kekero giakore Kiaerire. So that abantu baitu banyoe ekina kitwatete ng'a amariogo gatoke nyagitari abanyagitari batoke ororo negasi etoke mogwancha boyo. Kabisa. Kende nkeiyo yani ntuoka ng'aki tuogire egento egetang'ani toraa abantu baitu services and which you are going to deliver. Ense yaitu nebwate emechando emenge besa nchikorete ki nchiyo mbaratoa besa mwaigwete batere ng'a naende omojumbe nabatebia ng'a lazima tax ementwe abanto gaiga ekero tax yamentire omanya ng'a amabuta lazima agende igoro. Mono. Endagera lazima egende igoro kere egento ekore ki kigende igoro ekero ore omutetezi wa wananchi okobanyanyasa. Haya. Gose ogokwigura yabo mpaka orio ensapi. Umakonya. Tari? Eh. Abantu bamenje gento kero kitutanche na omonto gocha kurwania abanyagitari nyagitari yani neba gento ki manya omunyagitari nabo okorwara kore nonye naroko omunyagitari akore ki? Akorwara. Gose orware mono iga iga oiru Nairobi gose oiru KKRH kero waikire oro enyoro omunyagitari ori gwatagete goita akwe mwari tagokobita esindani oko. Eh. Kabisa. Gose nabere Eh. igo echeche nero oro rero turabeke kando echeche yokorwania abanyagitari echeche yokora echeche na afadhali tokore echeche isiko ye nyagitari na isiko ye esukuru onye nsiasa tokore isiko lakini ntonyerete nyagitari abantu baingi maminto babugira ngo gento kyomoerio ntaete goteba rero enansera enyagitari ende igoro gaiga ekorokwa Biomara and I've given direction ebodi eri egende with immediate effect ekiaranywete baberire okorwa omweshimiwa Manson arengo nyagitari ekagachwa tiyanya gokora gasi ase eng'encho echisegi nkwarora omong'ina ori bwa oborimo agateba ng'aki intwe ntwanchera ntokore ki egasi ekorekana nyagitari ebe moyo nari tora torakegia abanto bake barwarigwe oborari riba bagocha gocha mata ebodi eyo kera nero nywete emekora ekoewa chibesa yamena. Yasira ase gosira gochia. Mogwancha abanto abagende nka? Eh. Watu wa saa kumi na Nachechete mbili. iga. Abageni. Chibasari nimaete nkoenana tore probably ewiki eye nari ebudget yaye nkoba uploaded ere. Nyasaye kagwancha probably ewiki.